Katak mengalahkan penguin dengan satu jari. Ia menjadi pemimpin baru kebun binatang. Katak mulai menggertak hewan-hewan kecil. Ia menyambar pisang monyet dan membuat gajah melakukan akrobat untuknya. Tepat ketika Katak merasa puas, penguin menutupi Katak dengan botol kaca dan meletakkan batu di atas botol. Penguin mulai menyampaikan deklarasi keadilan. Tetapi ia tidak tahu bahwa Katak juga bisa mengebor lubang. Penguin dikalahkan lagi. Si lemur ingin merekrut Katak sebagai bawahannya, tetapi ditolak olehnya. Katak melancarkan serangan pada lemur. Pada saat kritis, penguin tiba mengenakan setelan pelindung yang baru dikembangkan. Katak melancarkan serangan pada penguin, tetapi penguin tidak jatuh kali ini. Katak ingin melarikan diri, tetapi ditangkap kembali oleh penguin. Katak menjelaskan kepada penguin, sebenarnya dia adalah katak panah beracun. Dia hanya ingin pelukan.